โอ้แล้วไฟไล่โอ้โหแพ้แล้วโดนแท็กอีกดูละโอ้ยเยอะแม่งโคตรวิ่งเลย QCK แล้วแฟดโอ้โหรู้วางเป้ารอกอล์ฟโอ้แพ้แล้วหมดรูปโอ้โหเนี่ยศูนย์ดาเมจเฮ้ยรู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ไงอ้าวปิดฝั่งโทษทีเขียนแล้ววัดแม่นกันครับเชอร์ลีฟเช็คซ้ายหน่อยQCK ละเอียดหน่อยครับตายงงดูละเอียดดิดูความละเอียดของ QCK ดิแล้วเข้ามาวางด้วยเป็นตัววางด้วยครับวางไม่วางนะยังเฮ้ยโอ้2-0แล้ว2-0แน่นอนดูจากการเล่นแล้วโคตรดูด้านHoly shit, man! โคตรเก่ง Of course, this is one of those matchups where I almost feel like teams were playing a bit of chicken when it came down to the veto. Obviously, the initial ban coming through from EDG of Ascent was very surprising, considering Loud have looked shaky. Their identity looking a little bit lost. มันโดน Smash them on at champs and maybe just having some flashbacks. Then you've also had the removal of Split and both teams sort of floating Lotus their permaban.Until we end up on the maps we're on. I feel like we've ended. I want to say somewhat in the favor of Loud. I feel like their map is a little bit deeper. But when EDG go into their opponents throughout this tournament thus far, they have been very, very good. ระวังตัวอยู่ครับแล้วจิ๊กโชว์พยายามหาเหรอมีแฟดมาไหมชิบหายทีมพี่นี้ไม่มีแฟดเราไม่มีแฟดครับโหแล้วเขาสแต็กถูกบอมเหี้ยแล้วไงยังไงแปลกไม่ต้องใช้แฟดครับI actually think that that's really important that they go back and get that fight because it does put the doubt in the minds of their opponents a little bit. EDG were able to stack up on the boy เว้ยthat they had control for anybody rotating back. Even still though, with วันนี้ตื่นเมื่อบ่าย2 look like they're going to be pushing into the EDG stack, which is probably one of the only ways they can really take any damage in this round. Yo, this is perfect. You've taken down Chichu. At this point, you assume there's someone towards B. They'll hear the Viper wall go up. You don't control the mid, so the rotates will go towards that side. But there was no from EDG. Everybody still. ตายโอเคดังพอยัง A big stop by Loud. Even though they run into the stack, they find all the value. ไอ้เหี้ย Second round. ปัญญาอ่อนกูก็เปิดเท่านี้ไอ้เหี้ยดูมากี่วันเปิด15วันนี้แม่งเบาแม่งโคตรหนังเลยวะNow they're looking to invest back in with the rifles on every single player. Now, I do think it's going to be fairly important for EDG to get off to a good start in this series because we've already seen that a couple of times in their match versus Gen G. They did very well in the early and then they seem to teeter out a little bit, slow down, and Louder a team that สบายเนาะ สบายเลย And this is one of the players we're definitely going to be keeping an eye on. เคลียร์ป้อมไปก่อนโคตรชิล Directly be coming in as an Aspas replacement. But when you're coming up against a player like Kong, you need that ผมดู star อาบู power. มก่อนสอบเสร็จอยากโดดหน้าต่างเลยครับ Flying start. Cowan Zine is dropped. Sova gone. ผมดูมุมก่อนสอบเสร็จโดดหน้าต่างเลยครับ Difficult now that you don't มึง have. ก็โดดเลย Yeah, one of the things they've been struggling with. ใจหน่อยเว้ยอ้าวตายได้ไงอะ Without having a Sova to reveal them up. It's going to be a bit tougher. Now no flank protection either as Sadik falls. This is how these rounds typically go when you slow down the pace. You're not going to win most of the fights you're taking. หนุ่ยเชียร์ EDG 1 แมปใช่ครับหนุ่ยชอบเชียร์น้อยๆไม่รู้ทำไม They want to drop a couple of weapons out of EDG. ใจไม่ถึง Just look how patient and passive this defensive side is being. They're willing to give up the side control and play the retakes together. Yeah, they've already got pretty much boxed in once again. The same push has come through. ป๊อกเรียบร้อยเดินเหม่อลอยเข้ามาครับแล้วเอาต่อโอ้ยอ้าว
แล้วได้บอมแล้วเสีย1ด้วยแล้วดู QCK เล่นดิเฮ้ยตุยจะตายตุยเฮ้ยแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้วเพื่อนมันไม่เช็คมันไม่เช็คแต่ก็ได้1โอเคโอ้ยลำบากอะอุ้ยคนนี้เอาให้อยู่แล้ว1Not the end of the world at all. I mean, they get the 2 kills. It's sort of bare minimum done housekeeping in a round like this. They didn't overinvest. You know, you said there were some rebuys, but again, fairly minimal considering the lack of losses. It's all right for Loud. This is the ยังแหมโบนัสลาวโถตัด3อิ่มไอ้ตัด2อิ่มแล้ว It's been pure chaos by now, butด่านนี้มันเลือกมาด้วยไอ้บ็อกอะมันเก่งบ้านใครบ้านมันมันก็จะตึงๆหน่อยแมปแรกแมป2ค่อนข้างขาดโอ้โห QCK มาท็อปแฟกนะแล้วเปิดมีดด้วยอันตรายอันตรายอันตรายQCK วันนี้ดูดีอะดูดีดูแบบดูได้ยิงหน่อยมีสกอร์ให้เห็นหน่อยให้ชื่นใจหน่อยแม่งไม่มีแฟดอะดิแม่งหน้าล้นๆเลยทีมเหี้ยนี่พร้อมนี้ดีครับมาเคลียร์แล้วกลับครับมายิงป้อมก่อน1ทีป้อมแตกแล้วแม่งของตรงกลาง2ชิ้นไอชิ้นนั้นมันโค้งอย่างงั้นเลยเหรอโดนนะเดี๋ยวโดนนะแต่จิ๊กโชว์หนีก่อนครับจิ๊กโชว์หนีแล้วเอ้ยไม่ใช่จิ๊กโชว์ใครวะแซดแฮกโดนมาโนบอดี้โดนแท็กไปก่อนดีคอนเบรกโอ้ยเฮียแม่งมาแล้วแต่มันไม่ได้รีเทคเลยนะหรือว่ารีเทคเร็วเลยหรือเปล่าอุ้ยครับน้องหนุ่ยคมเฉียบนะไป1คมเฉียบไปแล้ว1ไป1ครับเฉียบลบแฟดสเกตยูมูฟแมนGet out! This is my side. เคียร์ EDG นี่ถ้าสายตรวจตัวเนี้ยโอ้โหหลักโอ้โห QCK เอ้ยโอเวอร์พีคไปอันเนี้ย3-2เล่นดีๆ3-2วอโอ้สวยแท็กแย่แล้ววะโอ้โหโอ้แล้วตุ้ยแม่งเจ็บด้วยเฮียไอ้หนุ่ยมีอาการแสดงว่าตุ้ยแม่งเอาเรื่องอะนี่ต้องใส่ที่ทุกโต๊ะไอ้หนุ่ยอะเฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่งเอาเรื่องเว้ยเอาแต่ตุยเอาให้อยู่นะเอาแล้วร้อนเลยร้อนขอแอร์หน่อยยืดอยู่ไหนวะไม่เคยเคลียร์ EDG เลยเดี๋ยวพี่รักอาบูมนะครับขอบคุณมองเซียร์นะมากครับพังเล่นอะไรของมันวะไม่ยิงเลยเอ้าใจเย็นดิเพิ่งเริ่ม3-4 ดาวเอง5 ลาวก็สกอร์นี้แหละไม่ต่างหรอกในเกมเป็นของ EDG ใช่อะไรไอ้เป็นดาวแล้วปืนไม่ค่อยสู้นะเห่าดงถ้าเป็นเชลีฟค่อยน่ากลัวหน่อยตัวเนี้ยเอ้ยไม่ได้แดกเจ็บเรียบร้อยได้วางแล้วโพสแผ่นคมครับผมชิวเจียดซ้ายโอ้คิวมันเล่นขัดใจกูอ่ะมันคมนะแต่มันขัดใจเอาเสียอันติเอาเฮ้ยสวยเฮ้ยสวย
Late. Pretty Why, big ult to commit off rip. Right? I mean, it's not even like they were already positioned to have a chance. They just went whole This was a hog on it. one-for-one trade. เอาลงค่ายแดงครับรอหน่อยค่ายแดงลงแน่ And they had pistols. แล้วพอร์ตเลย เอาหน่อยไม่ทำเอา แล้วพอร์ตเลยครับ Just a bit strange. Timeout from EDG. And, okay, looking at where their ults are, it's not like they're going to have a huge problem in the ult economy. They've got a couple big ones coming online soon. One thing that's drawing my eye, though, is the fact that Sadek has a lockdown now, and they're not going to have too much to deal with it. They're going to have to rely on other well-placed utility. อย่าให้ค้างๆจับออฟ Yeah, at least a lot of ults other than that. Leap coming tab online. le. That could be the reasoning from EDG is make this one a bit more costly, have a chance. พอร์ตเร็วจัด One ult online and 3. Smoky OP. It could just be an argument of okay, we don't actually just want to have them all at the same time and then just spam one round. But yeah, definitely an audacious attempt. Again though, Loud already 4-1 in the ทีม lead. ค่ายเขียวที่กำลังจะย้ายไปอยู่เป็นหลักเลยไหมครับ ก็ต้องรอขึ้นอยู่กับespecially EDG really when they did เป็นเรื่องของอนาคตครับยังเดี๋ยวก็รู้กันเอง and it's where Concom really came alive. That's my major worry though is so far in this tournament going by ace แป้งเต็มหน้าบอกสวยแหม พอรูปหล่อ เขาเอาแป้งไปแปะหน้ามึงหรือไงไอ้ควาย Right now he has one, which is not a great sign of EDG are going to be winning this because there have been serious vulnerabilities. Even games that they've lost, he's still been in the 20+ kill bracket. So I'm a little bit worried for them at this point in time. If he doesn't come online, which I'll be honest, I think he will, but if he doesn't, this is พูดปกติดูดี I mean, we saw a good attack side from EDG on this map up against Genji, but we're going to need to see them build those foundations here on the defense. So far, it's been pretty ค่ายเขียวนี่ไลน์แมนไม่ใช่ครับครับ movement towards B quick. They're making a lot of noise on the way through, but again, it has the same vibe as before. Just look at the dots on the minimap falling back. They've dragged a huge rotation. อุ้ยได้ยินเสียงนะ There's now 3 players on the B side, one close by around ไม่ mid, น่าได้ยิน and only one man standing alone as nobody on the A side. โหไม่เห็นหมดเลยปะน่ะ If he doesn't move quickly, he won't have a way to โห fall โน back. บอดี้ได้ยินหมดเลย Gonna have to commit to เล่นเร็วเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย next couple seconds unless we see him retreat ตาม and พีเอ็ม ปั๊บ 3 he's now ปั๊บ stuck. He's gonna have to hold his ground and take this battle with โน a บอดี้ lockdown. ครับขึ้นอยู่กับโนบอดี้แล้วขึ้นอยู่กับโนบอดี้แล้ว What the idea here is maybe a โหมัน flash ไฟมัน far to allow him to swing around the corner. โอ้โห Maybe he'll โน just บอ go ดี้ for it. เฮีย Just the one โอ้โห way. ค้างๆไอ้สัตว์ It's a pocket of space. Concon has managed to เย้ยโนบอดี้เลยครับ in the other direction once more. Still a player แต่ไม่เป็นไรไหลบีคม out on waiting patiently, but he has to be careful that he's not caught out. 30 There are seconds a lot of left. players pushing from a lot of different angles. He might just no, he's missed the timing just by a millimeter. That's enough. And actually, Chichu's now gone down. ชิลเลย again. This ชิล round จัด starts to get really และดง dangerous. There are so many เอา angles. ดงเอาดง Who's gonna win that เอา fight? ดงไม่เห่าครับวันนี้ดงไม่กัดด้วยแล้ววิ่งมาเปิดเสียง Tui's waiting 2-0 patiently. Loud have managed to recover from a 2-0 position that looked really เสื้อกูยัง dangerous. เหี้ย Making this round look อย่าไปกลัวไปกิน comfortable. ขนมจีบแม่งเลยพิชโช Had a อะไร really อะไรจิกโชว์กินขนมจีบ We had 2 rounds. อะไร where นุ้ย Cloud seemed to be in control the whole way through. They had their game plan and it worked perfectly. EDG didn't put them on the back foot. It looked like the ฮ้ย same บัด here, even with the disruption of nobody กินมั่ง finding ดิ a kill. Right now, อีสัตว์ Smoky grabs 1, but it's too late to get back in to deal with 2. Maybe he can do some more damage, and that may be well. It's แล้วไม่ทันระวังตั้งตัวแต่ไม่เป็นไรครับชิล kill for him. ชิลครับชิล But even still, the reality is Loud have just gotten away with highway robbery, stealing this out from EDG. It was a close one that EDG might even have had the upper hand in, but they got chopped up into individual fights ไป all ขี้ across the เฮีย map just by not having a read on what the hell Loud were trying to do. Yeah, I think it's interesting because I think for Howdong I can kind of forgive. Like he ended up surrounded because of where the battles went elsewhere, but every other player ends up alone. Like not a single one of those สู้ไม่ได้ is tradable. And โอ้ Loud ค้าง play ๆ on 2-6 that. ไอ้เหี้ย Positioned himself fantastically เนี่ย well. ค้างๆ The 2-6 mid-round calls were great because that initial take for them, even using a lockdown, it didn't go very well. EDG did well, but it's just the way ชื่อ that จ they ริงๆ play หนุ่ย the มันชื่ออะไร mid-round กันแน่ of วะ the กูลืม supply. ละก็มันชื่อหนุ่ยนั่น Now น่ะ 5-1 up over on that attack side. This is มึง definitely คิดว่าหนุ่ยนี่คืออะไร at this stage. Kankan's going to try and pad the gap. He has had a quiet match so far. Got his second kill in the last round, but it didn't really matter too much. เฮียมาฟอกเกอร์ Definitely has potential. อุ้ย
เกินไปค้างเกินไปดูค้างเล่นดีเอาอะไรไปชนะโอ้ยไปแล้วมันเปิดทุกมุมอย่างงี้ก็โดนดิคือกะเก็บ4เก็บ5เลยมั้งน่ะเอาโดดทำไม QTK เฮ้ยเมื่ออะไรอะโอ้เฮ้ยโอ้แม่งไอ้ตาเล่นดีกว่าแม่ง QCK แม่งไม่ QCK สมชื่อเลยเละแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งโหดจริงเอ้ยไอ้ยี่นี่เล่นไอ้ยี่นี่คนหรือสมอเรือวะคือมันได้พอมันได้1อ่ะมันไม่เปลี่ยนตำแหน่งเลยเว้ย QCK อ่ะเล่นอ่ะไอ้บนเยนโล่อ่ะยังไงก็ต้องลงเว้ยได้1แม่งยืนต่อไอ้เหี้ยโอ้2พอร์ตนะEDG 2พอร์ตนะ For the side of EDG, they're already going to be taking their second pause, and I don't blame them because these rounds, even though there's been casualties, I don't think any of them have looked particularly close. Especially once you get to the second portion of the round, and they need to start getting onto the board because sure, there's expectations that their attack. 2พอร์ตนี้คือจบแล้วนะไอ้บัสทำรุนแรงกับน้องนัทเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวทำลายร่างกายมึง They've got some fantastic players over on their side that, like, if you bet your house on at least one round, Les is just going to win it. Like, let's be real. He has been one of the best players, I would say, in the tournament, but of the last year, 2 years, like, you could keep going back. He has been up there. So, I think at this stage, there needs to be a decent change. And in the past, there was that interview where he said they really do rely on their coaching staff. They learn a lot. Well, let's hope the second pause is where they get that. We saw a lot of conversation about Coach Alex's pause yesterday and the impact that it had for Paper Rex, them going on to win like 11 out of 13 of the next rounds. Maybe that can be the case for EDG here. They don't even need it to be that strong of a statement. Just this attack side to at least have some legs. Remember, even the best players in the world will refer to those pistols as coin flips. And you don't want to be going into that with one round. Big problem for them. It's not like EDG have no ultimates, but Loud เขาแก้ยางมัดผมไอ้เหี้ยฟังก็รู้ไอ้เหี้ยมีแต่พวกควายเนี่ยผมพันไหนใครมีไอ้แม่เย็ด3ตัวนี้เหรอไปแหลมหมอยสัตว์ห้าวนี่ไงแม่งมีเหรอมึงมีเหรอไอ้สัตว์มึงมีเหรอมึงมีเหรอฮะมีเหรอมีเอาไหมล่ะนักเลงไอ้สัตว์แม่งตอบแบบทันฟันแหลมแบบมึงไอ้เหี้ยแล้วเรา2-0เด็กดูตรงนะ You want to go for a lockdown? Sure. We're going to be sitting so far back. แม่งแหลมแบบกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย EDG ก็เล่นสไตล์เชิดมังกรอย่างเดียวแม่เย็ด คืออะไรครับเอนเตอร์เทนเหรอยืนวัดแบบหน้าหีเก่งๆดูดิโอ้ยเยเลดมันไม่ไหวหรอกไอ้หนุ่มไฟพาวเวอร์เหลือเลยแล้วเดินเข้ามาม็อกกี้ป๊อปโอเคนี่ไงดูเลดดินี่ไงม็อกกี้โอ้แล้วมันกะไม่เอาชนะมั้งดูดิอะมันเล่นเอาชนะปะเนี่ยไม่มันโดนพีทเอ้ยไอ้เหี้ยพี่บูอะไรแน่นอนน้องหวานอยู่แล้วจำดาบัฟเพราะทำเหี้ยเยอะแยะสัตว์ไอ้หนุ่มก็สวยพี่บูไอ้หนุ่มโง่and basically just put this round to bed with the amount of doubts that their opponents are going to have. Like right now, this is looking like a masterclass from Selec and Loud. เดี๋ยวรอดูเลย บูมกูถามว่ามันพอได้กี่ครั้งจะตอบกี่โมง มันพอได้กี่ กูไม่ตอบไอ้เหี้ย We talk a lot about the curse of masters for this พอได้ทีมัน2 ครั้ง It looks like it might be on its way to being broken.
7-1. โอทีครั้งนึงว่ะ A ที่ผมชอบ strong score line and a strong start as they once again on the side of Loud push EDG out of control over. บัตไม่ไปเที่ยวผมเซนบัตตัดโมอยู่ครับ Or are they just gonna take the over and go No, back? it's เสร็จแล้วพรุ่งนี้ gotta พี่ be เซน a วัน more สุดท้ายแล้ว Haven't left the lurk. มึงไปช่วยเขาพรีเซนต์ด้วยป่ะเนี่ย Viper's Pit also อะไรนะ to be ไปช่วยเขาพรีเซนต์ด้วยป่ะ No เนี่ย lurking. It's ดี a ไม่ให้ team กูไป fight. ตัดสินใจว่าได้เกรดเท่าไหร่ พี่บูมที่ Previously, they've รัก always had that extra player behind. This time, it's commitment. But EDG are committing. โอ้โหเซตอัพนี้เอาอะไรมาแพ้ เอ้าโดริคอนเอาโอ้ย ไม่โดน Or for EDG, pardon. It's เอ้ยแม่งขึ้นไปอีกแล้วแม่งขึ้นไปอีกแล้วแม่งขึ้นไปอีกแล้ว CK took some damage, and honestly, that's a it's over. disaster. ไอ้เหี้ยดูที่ครั้งเล่นดิ It's over It's over นักพากย์บอก It's over Look at anything to ราวนี้มันจบแล้วราวนี้มันจบแล้วเซฟดีกว่า5-3ใจเย็นเลสเล่นดีมากครับเจอแต่ไม่เอาครับเล่นกับเพื่อน Again, Loud's post response has been sublime. It hasn't even been โอ้ particularly เล่น close. โคตรดี It's เฮียกลับมาแล้วครับ basically ลาวแม่งกลับมาแล้ว where they are, but ไม่ชอบ there's ทำ nothing ฟอ they ร์ม can เท่าไหร่ do. เฮ้ย เฮ้ย He's not looking to be kind. Already spawning out Chichu, an awkward Oh. fight. โอ้โอ้ He is ไม่ still ตายได้ไง ไอ้ surviving. เหี้ยจะโดนป้อมยิงตายเขาซินบอก Looking to reposition. นี่ไง He's gonna get rid of Smoggy as well. มันจ Just บแล้ววะ removing the โอ้ weapons โห that they ตายไม่เป็นไรมาตัดปืนมาตัดปืน They'll deal with เซ him. ฟเซฟเซฟเซฟ But again, the round is over. It's been over for another 25 seconds. They're just looking to fight to hold their guns. That's the game at the moment. กดแต่การแข่งขันเหมือนกันหมดไหม They are fighting a different ถ้าเรื่องพอสก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ like we saw ไอ้สัตว์สรุปพลิกโผล่เหี้ย previous one. It NG was on แชมป์ A. They pushed up forward to try and เฮ้ย deal with the post เป็นไป flanks. ได้ Ended up being มันโหดอยู่ flanked themselves. Round was over. แต่กู This ว่าเซ็น time, ว่ะ it's all the whole squad is here to deal with this one Sova lurking in เซนอะเซนนี่แม่งแบบมาจัดอะจอนคิวทีแม่งเดือดจัดเลย Get pinged by the Mini dart. map I don't know if that's เหี้ย intentional, จอนแม่ง but it seemed like it could have been. อะไร Seeing ข they นาด gives นั้น away. วะ Okay, maybe there เดี๋ยว isn't เจอจอ someone ห์นโอ else เซ there. น อืม Juice just runs around. ไอ้หนุ่ยไปดูแมปหน้าได้เลยน้องแมปนี้ปิดได้เลย It made no difference what the plan was. He just domes both. And QCK has been having a much better performance. อันปัดไปอยู่เลเวทานไหมถ้าจะไม่ผิด Well, Chichu's at least gonna get Good. one and no trade. ไอ้เหี้ยละม่าน Kinda helping them out here. โอเคได้บอมนะได้บอมนะ แล้วไม่กลับเจอเลสนะ เฮ้ย ไปไหนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยแล้วได้บอมแล้ว ดีครับดีครับดีครับ แฟงสวยโดน แฝงสวยอ่ะมึง ลำบอดตั้งอยู่นะ แฝงสวยเหรอแฝงเหรอมึงเข้าหัวนะไอ้สัตว์เจ็บนะบอกก่อนโอ๊ยเหมือนกันนี่ไง Losing it clean shot to the head. Viper's โอ้ pit เมียนตี went up and online. สบาย That is stopping any chance of them defusing. Surely they've got to. Oh, that's actually a อุ๊ย nice recon of แปลก at the bottom, but it's ผิด given ไปก่อนครับ แล้วเวลา the spams can เวลานะคุยกันให้ดีนะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้โดนทดแผ่น dodging the โอ้ spams. ไม่มีวันและคาง29 20ไปเลยโอ้ This is ไอ้ looking เหี้ย like แม่ง this ยิงไม่ไหว on ว่ะ Icebox. EDG's map pick, and they แม่ง get ยิงไม่ไหว together ว่ะ one round. This is a masterclass. Genuinely a masterclass from Loud. It seems like their decision making has been perfect pretty much all the way through the game. Again, EDG รอบนี้รู้สึกใครไม่เท่ารอบที่แล้ว มันก็ไฮป์นะ แต่แบบเนี้ยไม่ไฮป์มันจะไฮป์ยังไงเนี่ยมีอยู่1แต้ม บูมครับ เดินไปแตกถ้าไฮป์ก็บ้าแล้ว ขอบคุณครับเกนจิ มันก็เอาอยู่ Already seen this happen once when they played Breeze versus Gen G. EDG didn't show up to the party in this map, and it's not ไปแกะ looking good. Kankan has เฮ้ยไอ้คัง been gift. That's not something I think has been said โดน in ใคร his ไม่โดนครับ entire โดน career. โดนคิวแต่โอ้โห He's been hot this tournament as จะเอาอีกคนหนึ่งเหรอ nobody reasons I was coming in here 93ได้อยู่เฮียอะไร but 10นะกูขึ้น10แล้วนะ one player not พวกกูขึ้น showing 10แล้วนะ piece of the puzzle. It is จะเอา the 93ไหนมึง puzzle's missing. All I've got is the front cover to think เฮ้ย about what could have been. ลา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  Hopefully we'll eventually เฮ้ find ย those missing ทาง pieces. เอาดี Frantically, it's a Hunter's Fury pulled out of the bag. ไอ้หนุ่ยช้าไป Just yet some damage, but Sadik can last. คางเอาดีๆเฮียตายเป็นนาทีแล้วไอ้สัตว์โอ้หมด Left standing, in Oh, fact,หมด now โอ้ just one. Smoggy's on all fours. แม่งสู้ไม่ได้เลยโอ้ย เฮ้ย Single shot แม่งแพ้แล้วเฮีย to utterly แพ้แล้วเหี้ย demolish this squad. แพ้แล้วไอ้สัตว์ Doing it so far with his collar. แพ้แล้ว He takes it into his own hands. โดนเป็นแรงเลย 10-1. I didn't enjoy that. Oh, this is แม่ง hard แพ้ to แล้ว watch. ๆเออเจ๋งๆเลยร้อยได้หรือเปล่า Actually,
tell a lie. They used to know command. แบบใครแบบมันแบบใครแบบมัน They didn't even get แบบ a ใคร kill. แบบมันเฮียมึงก็เลือกมาแบบเนี้ย I think we've just got to start thinking โอ้แม่งใช้ช็อตตี้ยิงก่อนด้วยนะไอ้แซดแฮก โอ้ดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสะใจอ่ะไอ้เหี้ยแม่งดีใจท่าเมสซี่เลยคนอาเจน And Sadak, the sniper and the sniper's mocker. เละครับ And while 2 and 11. อืม Normally, I'm not one to สกอร์ highlight. คุ้นๆเหมือนว่าเคยโดนเจนจี and it's 11-1 ใช่ไหม not particularly relevant in most แต่ว่า games. อะไรหนุ่ยเฮ้ยมึงไปไกลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หมายถึงไอเนี้ยไอ EDG อ่ะ กลับมาก่อนหนุ่ย He has been up there in every single stat this tournament. Right now, he is non-existent. เช็คหน่อยซ้ายอ่ะเช็คหน่อย Doesn't even have any shields. ไม่เช็คว่ะ That's how bleak this is. อ้าวเฮียแพ้เลยเฮียแม่งแพ้แล้วจริงๆว่ะโอ้แพ้แล้วแพ้แล้วเฮ้ยกดคอนซีเถอะกดยอมเถอะ It's a flawless round โอ้โห Can we just call it there and go back to? Give him a ring. See what he says. ตบ2ทีมติดนี่สิกรหรือมังกร อันนี้ชนะเข้ารอบใช่ครับชนะเข้ารอบเป็นเพย์ออฟ4ทีมนะมีเจนจีมีเซน แล้วผู้ชนะของ 2 คู่วันนี้ I wouldn't even be surprised. But here we go. 11 to 1. It has not been a good start. ดูป้อมไป Still นั่นดิแซนแฮกอะ potentially turn around in the next map, but it would add some life in this pistol round. They are going to be able to get off to a strong start. Less สวยและคมจัดคลิกเดียวล้มเลย got to be careful. Ow. This one slip away. Already looking like it could happen. Chichu eventually will be up by 1. Alazin, he's very close. ไปดิ I almost feel like Chichu's Oi. taking favour. They have got themselves in a massively advantageous position, though. An open plant that normally Ay, yun yung cut, dream aba. of multiple positions. Actually, I think the Ui, cross timing. maybe นี่ missed. ไง Headshot โอ้ย wasn't even เชี่ย needed, วันนี้ but บราซิลแม่ง he has managed to find that first kill. แม่งจับดีว่ะ ตรงไม่แพ้อ่ะอุ้ย โหไม่เจอนะ No chance, though. ถ้าเจอมีเรื่องแน่ Look how far back they're โอ้แต่ playing. ยากแล้ว Still ล่ะ to reveal. เฮ้ยเอาครึ่งเลยไหมมีเวลานะเอาครึ่งไหม มันเดินไปหาเล โอ้ ย โหไอ้เฮียแล้วมันอยู่ Smoke ตรง is นั้นนะ already tucked in. โอ้แหว At this ไม่ stage, มองครับมันไม่มองไอ้นั่นแล้วด้วย miracle work needed. 45 HP Oh, as well. nobody Nobody was- cleans it up, and there it is, ไม่ Tom. เชอรีบเยอะจัง They've doubled their rounds. มีทรงนะ It's มีทรงนะ a consolation prize for the time being. Oh, don't hold your breath. ดูย้อนหลังมีในค่ายแดงครับผม They can just even หรือจะเป็นสมาชิกเลยก็ได้ครับ Look, Like, I don't- Kankan needs a warm up. Yeah, exactly. This ไม่มี is ปัญหา basically his aim labs. ถ้าเป็นสมาชิกก็ขอบคุณครับ That's ผ what ม I want to see. Just taking the time to sort of ต้องแชทแม่งไม่ get เชียร์ละ themselves แม่ง into ไม่ a เชียร์ good อะไรกันแล้ว position วะ because they've come in cold. เชียร์อยู่ ช่องแชทมึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ยไอ้เหี้ยใส่ทุกฝั่งอ่ะไอ้เหี้ยฝั่งไหนนำอยู่ฝั่งนั้นไอ้สัตว์พวกมึงนี่แม่ง back on that stage, it could be a pretty big deal for the side of EDG. And in this round, as you can see, there's no real safety there. They're just going straight in with those rifles. Chichu won't be the one to invest a อ full ยู่ฝั่งมอน gamble, ครับสวย but already with the drone giving away where this push is going to be coming in, the full force of Loud will be coming อะไร in the คือรอ rotation. เอ็กเซล The วะ upgraded pistols, but for Sadak, the only goal, slow them ที่มัน down, เปิดในเกม see if they can do a bit of damage. ถ้ามันมีในเกมก็ต้องได้แหละมั้ง What a round it would be to take off them, but yeah. เอาโดนนะเอา ร้านนี้ขออนุญาตนับ 3 ขออนุญาตนับ3จะโดนอยู่แล้วเนี่ย Boy, giving Kankan that little boost ถ้า of มัน energy. มัน Playing with the outlaw, waiting โอ้ for โห this เจอ one. 4ไปดิครับ Have some targets. ไปดิครับรออะไรอ่ะ But EDG are starting to make a read on this. There's a lot of players around here, some utility in play, and the spike is on its โอ้ way โหแล้วดู back เขาซิน towards นี่ it. Leading ดู the เขาซิน charge นี่ by himself. It's a little concerning. เพื่อน There was still a lurker around โอ้โห A. He would พลาด have กันแล้ว อ้า I mean, วอย่างนี้ 68 ได้ HP 1 as well. He'd have a serious fight in his hands, but it looks like Oh, he might shit, get yeah. away with it scot-free. แม่งไปฆ่าเพื่อนแน่เลย Though actually the timing is kind of poor here as he goes through Oh! the wall. Kawanzin's waiting. Now Oh! he takes down. There's a rifle there, but it can't be ยัง retrieved. ไง Chichu's lurking around mid to catch those rotates, but he's เอาเขาซินกลับมาเจอspotted now. Oh! Now he's Oh! spotted and is playing from all directions. Oh! All of a sudden, Oh! 5v3. Oh! 12 Oh! seconds left. There's the spike. เอายังไงพี่จีน They can breathe a sigh of relief. The clock is now on ยังไง their ครับ side. พี่ Players pushing back in, haven't got big weapons. Even the kill they got on mid. เอา was just a sheriff. วุ่นแล้ว Big retreat. โอเค Kawanzin เอาดงเอาไป already 1 ครับ fallen. Okay, EDG
4-3 ครับ get their hands on the reins again. It's back under control. อ้าว It's not looking ได้อยู่ good. ยังได้อยู่ Although a ยัง couple ขนลุกอยู่ blow, the time- อ้าว อ้าว Con, What? this is his chance. His aim What is happened? good. He just needs to- What happened What happened โอ้โอ้นับ3 Wishing they could have just jumped to the next map. This is ยังไง more ยังไง demoralizing. นี่มันแพ้ไปแล้วจริงว่ะ That was a Mastercard thrift. คาวซินเขาบอกคาวซินมัตเตอร์คา Did ร์ they not buy? No, they didn't แต่ force มาสเตอร์ buy จริงค that. รับคาวซิน I think it was 2 ghosts and then classics, and they, Yeah, I think they wasn't even I think they picked up the sheriff. เหี้ยแต่แซนแฮกแม่นจังวะ The sheriff that he got โอ้โห 2 kills with เหี้ยแซนแฮก picked up. ดูแซนแฮกตัวสุดท้ายดิ Didn't even buy the sheriff. โอ้โหโอ้ Didn't even buy that sheriff. โอ้ They're gonna map Oh. 2, man. They're really good on their opponent's map picks, Tom. Yeah, there we go. Well, fair play. He's Fair- got an fair Odin play in by mid. โอ้ย มา Concon's managed to get to. มาอะไรอีกอะ Maybe no, Kang who Kang. are we even kidding? There's so much อย่า still. ไอ้หนุ่ยยังมีเสียงนะหนุ่ยยังมีถือว่าดีนะ ถือว่าเชียร์อยู่ยังเชียร์อยู่ Standing ได้อยู่ครับหนุ่ย for either side. The early Ah. battles at least Alay. being even. I thought the Odin had a อุ้ย possibility. สกิน CK. อ๋อนึกว่า ไอ้ยี่นี่โดนแบนแล้วโดนแบนอีกไอ้สัตว์นี่ Concon is just literally next to อุ้ย both of ข้าง them. บน They've all walked past. If anybody Ui, turns bồn around, hùa they're just mưng gonna à, see khai him à. sat on a perch. อ๋อนี่ไง There we go. Eventually, เอาแล้วไม่รู้มีอีกตัวแน่นอน again has traded. ไม่รู้ครับ It's the players with the weapons. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ Still, เป็นไรไม่เป็นไร that ไม่ was เป็นไร shot ไม่เป็นไรไม่เป็นไร from Luis, and obviously the turret no มา longer มา running. มา เฮ้ย They do look มา good. คนไหนอยากเจอมา เอ้ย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  เฮ้ย Wrap around อะไร Scott. บัสอะไร It's just ไอ้นี่ waiting, จบแล้วเหรอ watching, จบ ยั แล้ ง ว buying Con la extra khá, con la time, khá. even putting the wall up just to slow Đừng á, themวันนี้ down วันนี้ a มัน little จ่าย bit further. This is all an ด้วยดิ attempt ด้วยดิ to try and just give เดี๋ยวโนบอดี้เอาให้ opportunities ครับ to his พรุ่งนี้เตรียมตัวช้อปปิ้งเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ไม่มีแข่งด้วย Exactly. โอ้พรุ่งนี้ไปช้อปปิ้งไปนวดเดี๋ยวอ่ะ ไอ้ทุยอะ ไม่ทุยเดินเลย พรุ่งนี้ไปนวดเดี๋ยวอ่ะ แบบ มีใค อ ร อน ถนัด เซ็นร้อน โอ้โห ๆนวดอโรมาอีกโอ้ โอ้ โอ้ คุยจัดให้ ไอ้ย่าไปเดียวอ่ะ คือ3-2หนุ่ย มันก็ต้องรอหมดเปล่าวะไอ้เป็นติวกูไม่ต้องถึงไอ้บัสหรอกกูเนี่ยแหละตอบให้ มันยากเหรอ คำถามคุณเนี่ย อะไร บอกว่า สัญญาแอดิก้าจะหมดก่อนค่ายเขียวจะมาไหมหรือต้องสตรีมไม่ได้ว่าจนสัญญาหมด มันก็ต้องหมดก่อนดิเฮีย เออ มันถามอะไรของมันวะ EDG have to forget that has been a rough performance. Boombot gone, shock dart counted. Now going to be looking for the split straight through into mid. And โค still ม though, คามมาแล้วโคมคามมาแล้ว มึงหลุดหรือมึงรั่วฮะ from round โอ้ around ย these angles. อีดี QCK เป็นคน already ดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทง good on the line. ดีเป็นคนดี นี่ไงดีจัด ดีจัด อุ้ยอุ้ยดี ดีไหมหนุ่ยอย่างงี้หนุ่ยชอบ อุ้ยดีขาวๆ ดี แพ้แล้วบอมตก3-1แพ้แล้ว โอ้ย ดีจ้า That's another pistol underneath Loud's control. All three so Ôi, anh ơi. far have gone to them. For ปืนพก EDG, อ่ะเนาะไม่นับ and it's going to be a minute before they can heat Ping back hit. up. They're down to pistols. แม่งวิ่งพลาดเลยเหี้ย I think it would have been Lao. nice for them just Dù to get off to thi. a good start on this map. Try and, as said, forget what happened. But the fact is, Oh, it's Ê, đùi mẹ cá always hả? difficult Ui, for dễ lên. Loud to play the way they ไอ้ do. ขี้นี่ก็แม่น I feel like there's going to have to be real Oh. dedication to just แม่งมีแต่แก๊กแก๊กแก๊กว่ะ QCK is going to be, because he could be everywhere. Like the fact is, he is going to pressure all over the map. ไม่ He's มี going to have supportive อาการ utility อะไร from มันแม่นจริง Scene at times. He's also going to be looking to Ủa, farm up mà those mày nè. ult orbs. เชีย Which ร์แบบ really ว่า does เป็น help. สีสัน จะฟอร์มมันมาตั้งแต่วันแรกๆครับตั้งแต่ตรงนี้หรอก อย่าไปติดสัตว์เขาไปทุบโต๊ะกันเนาะ The last round ไม่ particularly, มีอะทุกตัว losing เกียรติศักดิ์เว้ย like that and having ไอ้ no เหี้ย way in, that was definitely a problem. มันต้องเลือก แล้วเราต้องไปสุด ไอ้สัตว์มันจะได้มีอารมณ์ร่วมถูกไหมหนุ่ย กูยันแล้วแบบนี้กูย้ Les has been tied None. up a little bit, and two eases down. Home Okay, gun. EDG, they've got a little bit of punch packed in this one. Defensive side, they've lost full Yeah. mid control. So it's time to go wall. อุ้ยขอบคุณครับเมลสวี So they're going to secure the front. มาแล้วขอบคุณ5กิฟต์ซับครับ Timing is ขอบ key. คุณมาก And ค he's รับ picked his angle. ำ Picked นะ the อี right โค angle แน่เลย indeed. ผมว่า Although the shots don't land, the flash Keep in on and doing out. it. Almost Do cost it. him his life. The timing was good. With โอ้ how knocked down. QCK เฮ้ยแล้วไม่เอาฮิวหน่อยอ่ะเพื่อน There actually, he's just จะทำอย่างนี้อะไรเราไม่รู้นะ ไม่ทำไม Stick around versus the เฮ้ยแล้ว pistol. เข้าแล้วฝั่งนู้นน่ะเฮ้ย B site is เฮ้ยบีโล under เล the ย control เฮ้ย of สวย their แล้ววะโดน opponents. อีโคมันเนี่ยไอ้เฮียแปลกๆ They แล้ววะ don't really have the
the cipher that we've seen from many แปลกจัด others เลยว่ะ from Chichu on the other side that gives them that extra โอ้ bit of เช็ค information. We've seen a lot of ละเอียดอยู่แล้ว teams คนนี้ละเอียดอยู่แล้ว really ละเอียดจัด utilize ละเอียดจัด the cipher on this โอ้โห map. เฮ้ย Lesto, ไอเด็กนี่มันเก่งดีเว้ยเฮ้ย Kankan, he was one of the major ทาง dangers. เอ้ยแล้วมึงเดินมาทำไม Weaponry that's available for ประตูก็ EDG ปิด definitely isn't pretty. เสียงกูก็ไม่มี Even an extra kill or two though in this post plant could be huge. โอ้ Well, นี่ this เรา is it, เอาไปโพ especially ส with the แผ่น plant spot, right? Like, this is all about spamming. The downside is two classics. โอ้โห The times โอ้ are- โอ้ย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  With Chichu on another, now there's a real chance for damage. Shot Oh! and the spray doesn't land. Kawanzin's now the last man standing. He might not even โอ้แล้วไม่ได้ครึ่งโอเค โดนอีโคเฮ้ยทำไรวะ And that was a point I had absolutely no belief in the fact that EDG would be able to take that home. Already getting themselves a MasterCard Thrifty, and that's going to be a huge boost to the ด่านนี้ด่าน confidence. กันด้วย Some great individual ability there, but also just the goal to just sit in a snake bite and then peek after. ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างๆแม่งเอาเวอร์จริง One of ช็อ the ตนี้ few moments you're going to see an aftershock, like the changes that Oh, they made sure. from 3 bosses to 2, actually making a major difference. Because otherwise he is dead. just about made it out with his life. Hit the shots. And even with the shock darts finding them, a player swinging who's got a เนี่ยดูข้างๆแม่งเล่นเสร็จแม่งมองหน้าฝั่งตรงข้ามไอ้เหี้ย EDG have got their early Meng, start. This is nak what we lane wanted to kin see. jing. I thought we weren't seeing it with the pistol. The smile on my face. As loud, now have the weaker weapons. And EDG will face off against them with confidence. Kom Kankan ja. straight around that angle. And Les, one of the major, Oh,ไปเลย dangers is already being dropped. Both rifles that Loud have are now on the floor. โอ้คังเมียนติลาวหน้า มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะ อย่างนี้มีสิทธิ์นะ Dangerously missing in the last map. อย่างนี้มีสิทธิ์นะ Performance the last time they played เอาแล้วหนุ่ยยืนขึ้นแล้วฮะจังหวะนี้ That was หนุ่ยยืนแล้วฮะยืน the fact is this round decimating และหนุ่ยขอญาตยืน Louise now. Again, it's about getting a kill, getting anything, make things more costly. แมปใครแมปมัน We know exactly where he is. สัตว์เนี่ยแมปลาว Now, not shooting it might bait the idea that he's round the corner, but Kankan is making sure that he's not giving anything. แพ้กลับบ้านไหมครับ แพ้กลับบ้านแล้วครับผม Pistols and then go into a flawless round. That's about as good of an economy boost as you're แพ้กับจีน gonna แต่ get. ถ้าเป็นเบอร์เล็กแพ้ม่อนกับอินโดครับผม Showstopper on Kankan. งงมาก As you คนอื่นเข้าแคมป์เกาหลีม่อนกับอินโด on the previous Oh. map, a player that is really the reason ม่อนพิเศษสุด people are believing in this squad being able to pull it across the line because he's เอมิเรตแอร์ไลน์ฮะ บินตรง บิสเนสคลาสสบาย บิสเนสด้วยเหรอ บิสเนสครับ Very สุด early ท้ายแล้ว we found out that he's here to play. And round number 4 is going to see a full buy for both squads. Run it back online. Okay, he's โอ้ปล่อยรีเทคชิล again, ชิลครับ ดูจากมินิแมปก็รู้แล้ว ว่าเขาตั้งใจรีเทคเติม almost played ตาย retake. He's garnered quite a bit of space ขังบอกตายหนึ่ง direction of elbow. They actually haven't managed to get อ้าว any ยังไม่ได้วางนะยังไม่ได้วางนะยังไม่เข้านะ maybe โอ้ย almost ระวังตัวเกิน EDG เฮ้ย I like this from EDG. Yeah, now breaking the door. จับ and จริง I หรือ feel พูด like เล่น this เหรอ is พี่ putting in โอ้ some real เนาะ hesitation กูจะรู้ได้ยังไง inside of เนี่ย Loud. Like they're clearing things out. กูเป็น They've ใคร seen เนี่ย absolutely nothing on A after your opponent bursts a สีสันทั้งนั้น showstopper แหละ into the elbow. This is a really this must be a peculiar round for them. And now just patiently waiting. Time is going to be everything. I think Sadak caught a glimpse though. ไอ้นี่มันเดินสายหน้าตลอดเวลา Saw one. He might have seen two. Decent shock dart as well. Some damage done. EDG on their way through. โอ้ย Make the จิก eight. โชว์ QCK มึงคุมเป้าหน่อยดิ And now looking to move forward. This is where I expect the run it back, and indeed, it's already popped. He's on his way through. Peak is good for some damage. QCK focused on the side, gets dropped โอ้ eventually. เกือบตายเหี้ย Outside Kawanzin is just the ball is you โอ้ย two, โอ้ย and that flash โอ้ย did manage to โอ้ run ย it out of position. ไอ้เหี้ยวางไม่ได้วางไม่ได้ Well, sat around the same มัน position. วางไม่ได้สักที He's โอ้ up on full. He's the first to swing. Post on the wide angle. ไหนเอาอะไรไปวางเอาอะไรไปวางเอาอะไรไปวางมึงเอาวางไงวางยังไง Still to be secured with 50 Hui! seconds they need. Nobody! Find a safe haven to get that done, and it's the corner of close. Nobody has to hold strong, and with him down, the round is already ไป done. วางทันวะ You'd imagine. Come on, there โอ้ we go. เหี้ยเกือบหมดไอ้ I สั saw ส Sadak on 1 HP and there was a moment that maybe there was some วางทัน belief, แต่ but ไม่นึกว่าจะวางตรงนี้ yeah, เล a ย very odd round. Like I don't ม่อน mind กับ the อิน ideas โด from แล้วกว่า EDG, เปเปอร์เล็ก like แต่ the ชื่อ start, ทารอน I ซิ think กา that เลต was the game plan because they take so much control with the showstopper. Okay, that's fine. Then they pause, which I definitely think puts them down in the minds of their กู opponent. รู้ไลน์อัพเอ็กกอตมาละ
ไอ้เหี้ยอะไรชิบหายมีควย เฮ้ยไอ้บัส เนี่ย กูรู้แล้วอัพเอ็กกอนนะน้อง มีใครมั่ง ชุดเดิมเป็นไอเรียวกับ KIX ไอเรียวกับ KIX แทนการเน็ตกับใครวะไอ้น้ เป็นการหนีไก่น้ำเป็นการหนีไก่น้ ำำเรียว KIX แทนการเน็ เป็ ต นการหนี น้ำ ไก่ There's no น้ำ struggles, no struggles whatsoever. For the side of EDG, Nó không even Hunter's Fury online to work with. Something to fall back แล้วมัน on. น่าตื่นเต้นไงพี่ เย็ด Old command มัน as ชิล well. ขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นทัวร์สงกราร Two East. ฮะ มันเป็นทัวร์สงกราร He might have his by the end of the round. ไม่ We'll เห็ see น if หรอวะ that is เห็น enough. ปะ ทัวร์สงกรารกูอยู่คนละทีกับ Round มึงอะ five starts off with เอ้า this แล้ว one. ตาย And Con getting put in his ทัวร์สงกราร place อยู่ by คนละทีกับมึง Galaxy. As we saw that, that was ที่อยู่ just คนละทีม flying กับผม fire ผมรู้แล้ว straight ทีม through นี้ the smoke, but ไก่กา an ย angle เหี้ย that's become frequently found. ขอเจอทีมแรกเลยได้ไหม โอ้ยไอ้ ขอเจอมึงเร็วขอเจอมึงเลยด่วนๆเลย ไอ้ยี่เย็ดแม่ไอ้ยี่พวกแพท โอ้โห เฮ้ย เละ ไม่ถูกครับ เละเลย ยี่หมิ่นกึ่งอะเล่นน่ะเหี้ยตั้งมาได้ล้านโฮป โอ้โหเอ้า เหี้ย เอ๊ะเปลี่ยนชื่อเป็นไทยแลนด์ลาโทปแบบ Now this is being watched by Smoggy, and because of that, they are just going to have อุ้ย to อุ้ย go อุ้ย back. อุ้ย Chi-Chu เหี้ยแคปแช potentially ทมาประ wanting จาน to แม่ง try เลยเหี้ย and find some sort of trade. In the meantime, ผม they แฟนคลับ have พี่เหรอ completely given up this ace. แฟนคลับ But ไหม we've already witnessed loud and very เฮ้ย Might be one player shy. Chi-Chu was patient.พี่ Angle บ้าน was รู้ checked เว้ยแล้วพี่ before ผม many times. เจอตัว Out นี้ loud on the way back through, but they decided to leave it open. This ไอ้เหี้ย time, หนุ่ย that's โคตร gonna delay the โคตร rotate โคตรแบบลูกเด็กอะไอ้เหี้ย EDG to get in ลูกเด็กจัดอะเอาตาย Chi-Chu คือ might เดี๋ยว not ใน be ช่อง there พี่ to บัต help อะ them เมื่อ out. ก่อน I don't think he's expecting QCK to be quite that เอาละ close. 4-3 ดีเทค And we'll take him out of the retake for a while. Buy some time for the squad of เอ้า EDG เฮ้ย to bunker อ่า down. เมื่อกี้หายสองแล้วเหรอ เปลี่ยนเรื่อง Don't know where วิสา these หายสอง players ข้าง on the ไม่ side of เหี้ย Cloud are. อุ้ยโอ้โหแฟนสามไอ้เหี้ย On the other อ้าว side of the ห้าวดง universe. จังหวะนี้ห้าวดงมือ Oh, he's สาม off it. They อุ๊ยเป็น gambled ส it อง the right way, but there's no one to follow up on it. There's Ui. no one there. Tỷ lệ. QCK is caught. Okay, how Ui. Dogs in a Ồ, good mấy thằng position đai for ấy anyone à. to be found. They know where Smoggy Ồ, is. hè quá. Clean as Ui. can be. Nobody though. Still holding strong. He sees เอ้า โนบอดี้ฮะ bullets either. He couldn't decide. โอ้โนบอดี้ They've been good in these retakes. โอ้ That paranoia looked like it could catch all three. มันคิดว่าไม่เขาคิดว่านั่งกู้แบบปิดเว้ย It wasn't quite placed out. Well, it was placed well, but there wasn't anybody to ไม่ actually ที่นี่เขาดูเดือดหลอดเอาตัวลิงเยอะมากไอ้เหี้ย In the end, เลเวลลัดเหรอ it came down to some เลเวลลัดอะ shaky โอ้ fights. เขาซิน The Hunter's Fury as well ไม่แต่นั่นแหละ เขาคิดว่านั่งกู้ปิด แต่จริงๆมันควรนั่งกู้ปิดน่ะนะ ไอ้ห่า Still though, EDG are gonna be มันกู้ able to ปิดได้เว้ย bounce เมื่อกี้ again. มันเลยต้องหยิบธ They นู still ขึ้น have มา the finances ไม่คือพอมัน available เห็น to ตัว them. หลิมมาปุ๊บพี่เหี้ยสองจิตสองใจ เออ อะ Invest in ไอ้ this ยิง round. นี่ว่า And the A Yeah, side, he they've been man. able to ไอ้ get เหี้ยนั่นพีคมาตรงจังหวะ I think a lot of their problems right now is the fact that they ไม่ are แต่ trying to play them ต่อ out ให้ so มันยิง much. เขารัดไปก่อนมันก็โดนอยู่ดี โดนไอ้เหี้ยนั่นเท Quite a lot of opportunities on A. เกม They แรก always เสีย have บอล a เย็ดเลย deficit เหร by อ the time they get there. นั่น You know, ไอ้หนุ่ยเปลี่ยนลำนะ เปลี่ยนลำมันเย็ดนะ established for Loud. 30 seconds before Spike goes down. You have Oh. players being dropped. You have QCK miles out of position, even caught on the rotate as well. อุ๊ย Despite แล้วมุม that, ไปทุย still able to มุม get ไปทุยกินฟรีนะ angle hold ถ้าไม่เช็ค over กิน Spike ฟรีนะบอกก่อน on the retake game. Now EDG this time focus on B, but there's a flank โอ้ watch จะตายจะตายครับจะตาย caught two players โอ้ pushing จะ up. ตาย Don't โอ้ยเอ้า think สอง he ควัน has a ติด way out เอ้า this time. Stone รีบไปไหน was อะหนุ่ม in the distance with the Phoenix โอ้ flag around โอ้ their จิกโช But in the meantime, the Spike รีบปล่อยควันเกิน goes for the retake, but as we said, they're pretty happy with that. Yeah, they've done really well. เหี้ยหนีเข้าในควันยังโดนแฟลชอะคิดดูดิ Chi-Chu พี่ยืดตรงที่ hasn't ไม่ใช่ managed เหรอ to really Yang, get yang. anything. And now it's up to the heroes on the other side to try and โอ้ hold โห this one down. โอ้ QCK โห on flyer. แล้วรู้ตำแหน่งตัวนี้ เอ้ยโอ้ยแข่งขันยังได้ยัดแม่วินโนบอดี้ It comes down to เอ้า one. วินโนบอดี้ทำแสบ Already spotting the ก็ first. ผี Just looking to try and move back around into that one. ได้ครึ่งครับ The dart should reveal the player on the spike. Knows exactly where Sadak is. Waiting for him to try and tap. โอ้หุยอินเกมลีดเดอร์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอินเกมลีดเดอร์ซันแฮกครับ Convert a fourth round into their favor. เชี่ยแม่งเดือดว่ะ For EDG, it's close, but no cigar. แม่งเดือดจริงแม่งเดือดจริงแม่ง Sadek's been แม่งเอาครึ่ง played เลยมั้ย by ต้องเอาครึ่งไว้ก่อนนะ so เว้ย many of these rounds. คือการไอเสียงติ๊ก ติ๊กสองอะยังไงคนฝั่งตรงข้ามมันก็ออกไอ้เหี้ย ทีมวินิซิอุสแม่งโคตร I เอาเล expect ย EDG to take a much lighter fight. Gonna be some Team serious Viniciusอะไรอีก deficits อะ for them. On the way back in, we're seeing again and again that this squad, when they have disadvantages, they're able to fight their way through. With the advantages, it got close this time. เหี้ย
บายบายเลย They're still winning those clutches, and that's แม่ง all they need. เจอกันที่หนามบิน And the ไหม weakness is ฟัน actually พัด not that apparent on the side of EDG. ฟันพัด They're เราน่าจะบิน going เที่ยว for เดียวกัน all-white shields, EDG ฟัน which is พัด allowing them 4 rifles to play with. พร้อมกันครับ Still some very good potential to this buy from the attackers. ต้องมี1ทีมของจีนเข้าไปรอบเพลย์ออฟเลย That's the ห major น่วย depth สู้ๆเว้ย have already getting the ยัง running เชียร์อยู่ก็ back line. สู้ๆว่ะ Hunter's Fury again they look ก็ให้กำลังใจกันไป perfectly set up if ไฟ they- เอาตาย And ต้อง that's แคนเซิลครับ what เอ้า they're โอ้ for โห these คอ rounds. ซิน Good มึ start. งเล่นเลยเหรอ Getting rid of cows in and also getting rid of a boatload of utility. นักเลงไปเป้า EDG are not going to just แม่งโคตรตักเตงอ่ะ run off the back of that entry kill. You could see a fast ที่ rotation 1 in ไช from น่า side. เจอที่2อเมริกา They're looking to fall back to the other side of the map. I know exactly where you I mean, we've seen this a couple of times from เชียร์ EDG. แม่งกันตีไอ้สัตว์เจอ Now with a little bit more information to เจ้า play ใช่ปะมึงจะเอาบอมนี้ใช่ปะ We're still seeing that these positions are being held. ไอ้ค้างๆบอกอยู่ข้างบนน่ะปิงปิง ข้างบนอะไร กูไม่อยู่เว้ยข้างบนน่ะ ยิงรีคอนคนนึงชิบหายละเจอ2โอ้โหแล้วไม่ยิงรีคอนยังไม่ครบสูตรเลยไอ้เฮีย แพ้แล้วไอ้เหี้ย โอ้โห อ๋อเจ็บอ๋อยังไงระวังไม่ได้แล้วข้างๆกดอันติไปแล้วด้วย แล้วเลดยังไม่ตายโยเอาดงโอ้จีโอ้แพ้แล้วอะไรวะน้าโอ้ อดใจรอหอดงไม่รอมันอยู่แล้ววันนี้ไปแล้ว เอ้ยมันมั่ววะ ไอ้เหี้ยอันติก็ไม่ได้โอ้โหมันอันติเอเลสนั่นแหละที่อยู่มุมซ้ายจ่ายของทุกอย่างเพื่อฆ่าเอเลสยังไม่ตาย ไอ้ เล หนุ่ ย ยมึงไปเปิดประตูหน้าบ้านดูดิที่หลังคาบ้านหายหมดเลยคางกันติมาไอ้เหี้ย ดูอันติมันเป็นไหนวะอันติ หน้าบ้านหนุ่ย And then also you just have two, he's just popping anyone's head that even looks at him. ตอนนี้มันขู่มันแค่ขู่ยังไม่เห่าเลยด้วยซ้ Last in the corner, firing with his rifle, letting them know he's there. He throws the snake bite. สู้ๆไว้หนุ่ยเหมือนเดิม And as soon as the second one's fired, เอาใจช่วย punish him. But โอ้แพ้แล้วไอ้เหี้ย number โอ้ two, shut down to this round. มันสู้ไม่ได้ Down on mid. And so is the whole ปลายพาวเวอร์โอ้ยแฟด You know, four เต็ม player mid push with a โอ้ Phoenix and a charge. เฮ้ย It's ไม่ not แข่ง easy กับผม to เลย deal with that. ไอ้เหี้ยเละเลย Guys อะไรนะ On the upside, Okay, he is no, clear. no, no. They've kept their credits for the next round, Tom. That's, ยี่แฟดมันยังไม่พ้นกำแพงเลยเหี้ยโดนตัวเอง for that now. Yeah, he had one hero rifle to try and do some damage. And the worst thing is that I feel like they've มี already เนี่ย made เหรอ the realization ไอ้ that he เกม must แบบ have ว่า pushed อุ้ย through. ตัวคิวแล้วกลายเป็นควาย โชว์โชว์ They need a whole lot more, but somehow ยี่โชว์แม่งเอาเรื่องอยู่ไอ้ช็อตนี้2ตัว still manages to just dodge the bullets. ไม่เป็นไรอีโค เล่นง่วงจัด It's a little bit more เล่นง่วงอยู่ถ้าใครเชียร์ EDG นี่ก็ง่วงอยู่ครับ แต่ใครเชียร์เราก็สีสันเฮฮากันไปเลยอ่ะ ไม่ง่วงครับไม่ง่วง เล่นเกมแม่งตื่นเต้น Coaching staff once again given a chance to try. นี่ไอ้คางนับละนี่ มันนับอะไรของมันไว้เฮีย There's already been a bit more promise to this attack side. อีดีจีแม่งเล่นแบบให้ตื่นเต้นตลอด An icebox it วันนี้มี definitely 2 คู่ครับ felt 2 ไม่มัน คู่ ทำไงให้เกียรติเราจบ and it proved to be as the map went จะ on. จบแล้วเพื่อนอดทนหน่อย Them read like a book. This time around, EDG can't afford to have that happen again, but there's a major difference, which is that Concon is online. I think now they've sharpened their weapon from the last map. They just need to find the crack. ไม่เป็นเล็กตีหนึ่งมาน่าจะจบนี่แล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะมาครับ ครึ่งชั่วโมง They've only lost 4 rounds so far. Yeah, their retakes on the A side have been sublime, so much so that they were pretty ไม่นาน happy ไม่นาน to ไม่นาน actually เกินรอ give it up. And then their hold on the B side with less at the back of it. มารอเซตใหม่อยู่ไง Now he's only there with 3 kills, but it's just the What counter did you do? utility that comes out มัน to ยังไม่มาเลย the เนี่ย support that's there. แล้ว And obviously at พี่อยู่ times แรงอะไรตอนนั้น QCK just ผม taking ไม่ that ได้เล่นแล้ว aggressive ตั้ง push. แต่ And as ตอน we've นั้นแพ said ทดอก throughout this ได้ tournament, เหรอ he ได้ has อยู่ been แพ one of those ได้ players ได้ that's ได้ under the ไม่ได้เล่น microscope. ละ He's replacing big shoes, whether that player didn't make it to this event or อี not. ดีจี He's a talking point, and in the last 2 maps, honestly, he's been sublime. He has been โอ้ดีครับพี่ตาพี่ nuisance for EDG to deal with, top of the board right now. Here we go. Here we go EDG with an investment, rifles onto the board. As said, A side has been a good place for them to get เละ in. เลยพี่ The problem is ใจเย็นครับ the เล่น retakes เก from ม Loud have been on นี่ไงแง้มมาเจออีกครั้งอีก
Tui's posted on this โอ้ angle ย up เหี้ย in hand. อะไรวะเนี่ยมึงจะปิด Game เอ็ก hasn't เล really ที่กู got ไม่เห็น started ใน for สัตว์ EDG yet. An opportunity ปิดอีกเลท to ทำไม claim อ่ะ this A side as the เอ้าโอ้โหโนบอดี้หันหลังอีก right away. โอ้ The timing is found, the space is พี่บูม taken, ระ and หว่าง Tui's เข้า is ไซ right กับ back เข้า out ไป of ใน there. ใจเธออันไหน He's ยากก set ว่า up กัน again for another angle with the op. It's going to be smoked off. ขออนุญาตไม่พูดนะครับโดนสกิลใบ My ถ้า goodness. เป็น EDG น่าจะต้อง Thomas, this is not an เข้า ideal ไซส์ครับ start for EDG. Nobody down. They're not going to have a lot of info on the way Yeah. through. But the thing is as well, Loud aren't just sitting there. They've already taken B main control, realizing there's no one there, so the rest of the team are able to rotate in early. They're able to QCK claim so อ่านไง much ครับพี่ space บุ๋มอ่าน because ว่า the fact is QCK the lurks from Chichu have failed every single time. โอ้ยดูดิมันยังวางไม่ได้เลยมันแน่นจัดอะแน่นจัดอะ แล้วผมไม่ได้ตายตรงไหนวะ แล้วโดนแฟดนะเรียบร้อยโอ้ยชิวกุยจัดอะแล้วหลังมาครับโอ้หลังมาหลังเจอหลังอีกทีนึงโอ้เย้ยสงสาร EDG ว่ะใครเป็นแฟนคลับก็สู้ๆเด้อโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอาไปเลย อยู่ยังไงอ่ะตรงนั้นอ่ะ โอ้อีแพ้แล้ว เจอกันแบบหน้า Just fantastic from Loud. Run it back. Pela, Viper's pela. pit online for next. 2 away from the Rolling Thunder on Cow and Zine with 7 rounds on the board. And near no promise for the side of EDG to get back into this series. The อันนี้มัน door ไม่ใช่ is สองจีนเก่งกว่า being นะ shut on them, วัน Tom. เนี้ยวันของลาว I mean, it's So like perfect. every single piece of this replay is โอ้โห so good. QCK มึงดู You mentioned QCK the ดิ push-up on B main. QCK They gave them a little มัน bit of มัน a ไปเทียบ but ว่าแบบว่า right there, the rotate สูสี comes กับ in, ลาวแล้วแบบ sweeps B main, อย่างนั้น moves ไม่ to ได้ mid, นะ waits for the lurk. I mean, มันคนละทีมมันไหม if they had the coach's notes in front of them, แต่ว่าวันเนี้ย they ลาว still แม่ง couldn't แบบ predict it that well, mainly 'cause เข้า of the ข้อ weakness จริงว่ะ You never know.เป็นลาว They're a ที่ team รู้ of many talents at this stage. สเปปคอมในราคา 30,000เหรอครับโอ้โหช่องแชทเก่งกว่าพี่เยอะมึงถามช่องแชทเลย As they look to put the pressure on much faster. เพราะของ I don't กู mind ก็ this approach from EDG. The fact is a lot of the time they've been ให้เขา given จัดการให้เหมือนกัน this control by Loud. ไม่ค่อยรู้อะ Spot. Sadak is here early. Again, though, when you have a run it back in play, you're more than happy to just go for a retake. Hunter's Fury thrown out. ทรงนี้ Nobody คัม just แบ็กไว้ desperately ไหม trying to ครั find บ an opening kill. That's one of the things that คัมแบ็กอะไร pretty much failed to get in almost every เนี่ย single ยัง round. ไม่ได้วางเลยอ้าวตาย Spam! โอ้ไม่เล่นแล้ว From Cowards เข้าบอมแต่ยังวางไม่ได้อะคิดดูดิ Where it was gonna go. ไอ้เหี้ยมันลำบากขนาดนั้นเลยวะในการวางบอมอะ Utility set up to try and play QCK into position. โอ้โหมันยังวางไม่ได้เลย มันยังวางไม่ได้เลยโอ้มันหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้โห EDG เป็นอะไรเนี่ย Another flawless round to make it เฮ้ย 8-2. ถ้ามันไม่ชนะผมไงภาพน่าจะ โอ้ยวันนี้แม่งแบบ It's a hard one to find hope in, but ที่เนี่ยคือลาวที่รู้จัก ลาวแม่งเล่นดีมากมึงดูมันจ่ายของมึงดูมันทำดิ hope for Loud in the future of this Oh, yeah. tournament. ดูดิมันระวังตัวซ้ายก่อนอะไอ้ If เหี้ย they keep playing like this, they're back in contention because that's been the thing that's sort of been a bit shaky for them so far. Is they've not looked bad, but they've not looked like loud. เหี้ยแม่งเละแบบ This is เละจัด looking เลย like loud. This is looking like ว่านั้นลาวแม่งเพอร์เฟกต์ This is looking แม่ง like เพอร์เฟกต์มากเลย a แบบ team that เนียบ many เนียบ events สุดๆ They แล้ว have looked like Loud. They've การ just เดิน looked like ขนาด Loud. จิ๊กโฉเดินช้านะยังเจอเลสที่ช้ากว่าเอ้า Any other event, อะไร but now, finally, we're seeing this เพอร์เฟกต์ team เพอร์เฟกต์ลาว at a Masters be able to put up numbers. One map already secured. Yeah. More than halfway to getting this one. And EDG, they haven't even got off the ทำไมมันเป็นอย่างงี้ starting วะ point. ไปดูแมปดิ 2 ดูมินิแมป rounds ดิ on their attack. ไอ้เหี้ย One มัน player เป็นอย่าง already งี้วะ lost ดู to start this. EDG It's ไม่ได้อะไรเลย That's อะ why you're gonna see those breaks pumped ได้กลาง way ได้กลาง down. ได้กลาง They เจอ have แซ to นแฮก watch B, เจอแซน they แฮ have ก to ครับ watch A pushes, and with those extremities being watched, ไม่ได้ there's แล้ว only one man you're gonna rely on to try to punch through this defense. It was Con sent through for แฮก spams, เหี้ย finds สลัก nothing. พี่บูม They are just looking for an Sen opportunity Hag. right now. Do you know, I wonder if like Genji is out there going, well, we can't play them again, right? Because we already played them. And then Senna going, well, they're from our region, so we can't play them again, right? It's just like ไม่ทำเอาหน่อยเหรอ make โค้ the ช better excuse as to why they don't want to play loud, because I wouldn't want to face them of all the teams. มัน we're ก็อาจจะ seeing. มีบ้างนะ ที่ไม่รู้จะแก้เฮียอะไร The อะ playoffs. ก็เข้าบอมได้นะ แต่วางไม่ได้อ้าวตายแก โอ้ Now ตา again, ดูดิ well, it was left for a millisecond. Sadak, I think there might have even been a flicker of แก้ไง hope in his head for just ไอ้เหี้ยนี่มาช้าแก้ไงอะ seconds. They have no map control. They are just looking to take it. โอ้โห โอ้โอ้ยแพ้แล้วแพ้ พี่ไป
beginning of ทำอะไรกับ EDG. หมาครับ Any questions that were being asked of this man now? Gone. Gone. 18 and 5. He's had a field day on the defensive side. เกมไม่จบ Phoenix. ที่93เคิร์ฟ We've talked a little bit about him struggling to break through to sites at the entryขอ role, ถาม but ขอ เก ถาม วันนี้ I'm not even sure what มาสุด role I'd call this. He's just shooting พี people. เคมาสุดๆวันนี้ Playing แม่ง attack on defense. perfect ลาวไอ้เหี้ย 9 to 2. EDG ลาว one แม่ง last สุดๆไว้อะ chance to put a round on the board ไอ้ here on the attacking side. ไอ้ครั้ง Make it ไอ้ครั้งเปล่าประกาศ 9-3 ว่า at the half. ทีมจีน2 ทีมพร้อม It's จะ not บุ a กข lot ยี้ of พวก hope, คุณ but it's a damn sight better than what they'll be นั่นแหละ facing ครับ otherwise. Coming เฮ้ย into ที it, มหนึ่ง they're ทีม up นะ against ทีม the ชื่ออะไร Vipers, ปันพัด they're up ดิ against ปันพัด the ฟินิก rolling ไปยัง thunder, ไปแล้ว as well as just one โดนไอ้ลาวเป็นเมื่อวานนี่ไง table again and again. Let's actually use the Vipers pit the whole half. โดนทีมเดียวหมดขยี้ไป2 อันเลยเหรอ อืม I think that is the first. I mean, when did they needed it? เก็บหมดเลย They're gonna lock down B main, which you think แม่งเก็บหมดเลย for ตรง that นี้ไม่ต้อง aggressively ทำ and เมาส์ certainly ก็ not งงเหมื successfully อน from กันว่า EDG. ผู้เล่นไทม์ยา อึ๊บเลยอะ No เออ pressure. มัน Zero pressure ทำเอาแม่ง from ก็ this แบบไม่รู้ squad. จะแก้อะไรเหมือนกันวะ The little like challenges you get. He's just like, oh, ไอ้เหี้ย I've got to do my แก้ไม่ challenge, ถูก so I'll นะ just use my ult in the last round. Yeah, gotta use one more ult to get my points. He's trying to complete the battle pass, guys. Come on. I mean, Okay. โอ้โห the rolling thunder on the back โอ้ of the เล็งจัด แม่งดิบจัดเลยว่ะ towards elbow. It's Cade อ้าว being Con in ล้ม position. The ดิบ ult แล้ว was มึง used. Smoggy can be revived. So Loud might want to compete for mid control. แต่ชุบนะ Maybe ชุบ this นะ can work out for EDG to force another ชุบ fight. ได้เหรอ Instead, Kaunzi wants to try to get อ๋อ alive. ตาย มีคนตายแทน เอาก็คืนไปเหมือนกันครับ แลกๆกันไป แล้วดูเลสครับเลสโอ้ยค้างๆ ถ้าชนะเราเนี่ยวงต่ำอะ เหรอ He's playing a risky game. ว่ามันจะไม่มาดิ The flank is underway as well. Look, Chichu's thread the needle straight through. Yeah, the thing โห is, ทัมมิ่งไอ้นั่นดีเหมือนกันนะจิโช it might actually end up. ก็พยายามยังเดินอยู่นะ Steps จิโช will be heard, so he should be able to โหได้ยินหมดเลยครับ catch จิ the โช tweet this time. Sada can stop it. จิโช Expected. โอ้โหเฮียถ้ามันได้นะ It's looking like they might finally get another round. Not โอเค quite มันได้ มันได้ anything มันได้ for Zadak, and now it's left มันได้ up มัน to ได้ Les โอเค93 finally. ครับ 93 After a long hiatus from the board, Hello, we do Hope. see Hello, another Hello, round, the Hello, last Hello. round of the half. Go the way. Especially because he's got quick one in his name as well. Would it be a quick one? That would have been. หมาล็อกประตูเปิดไม่ได้เฮีย There we เฮีย go. Leading the charge. เฮ้ยโดดข้ามนะอ้าวซิ่งจัง He อะ has been fantastic. มึงซิ่งไปไหนอะ This matchup so ได้ far, บอก 18 and ชิว 6. A-side going to be ชิว fully จัด under their control. Now the same idea is in play from EDG. We've seen a ชิว lot มาก of teams go for the retake. อุ้ยบันน้องนัดดูอะไรอะ Still available. เข้าไหม Starts an extra เดี๋ยวดู flash for ดีเทค Smoggy. อะไรนะ They พี่ have the ไอ้ utility น้องนัด to เขาดู do อะไร it. เข้าไหม ไม่ท่องพรีเซนต์พรุ่งนี้ Allowed Oh, even let กู them ดูว่า เออจะปิดไหมค์ให้ EDG เอ้ยรามอารมณ์ดีไปน้อง อะไรนะครับพี่ อารมณ์ดีไปหรือเปล่า Magic แล้วดูหลัง Smoggy. ปั๊บ The retake's underway. โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ดูเดี๋ยว โดนนั่นน่ะ แผนดีเทคนะครับ แล้ว QCK จับตาดู แม่งคือคน ดีๆ ที่ นะ ผมบอกอะว่าแม่งคือคนของจริง คือคนนี้เลย QTK กลับมาแล้ววันนี้ นี่ QTK ก จั ลั บบ มา ตา แล้ว ดูกันดีเทค ดับเบิลดิจิต ต้องเป็นคนนี้มาตลอดเลย โอ้โห But QCK stands strong. โอ้โห ดูดิ QCK ระฆังจังหวะสุดท้ายกำลังจะตีดังขึ้น และเขาคนนี้ก็ยังคงอยู่ QCK This Lao QCK ấy. is someone that QCK well, he's clearly seen. But that's the thing. At this point, I think that you could give Sadak anybody, and if he goes, yeah, he's good to go. We've just got to believe it. It wouldn't matter. แม่งหายหัวหมดอ่ะ ไอที่บอกว่าส่วนกู100%อะไอ้เหี้ย 40-year-old FPS แม่ง player. บอกแล้วว่า พอเข้าปุ๊บเงียบเหี้ยซับก็ไม่กดไอสัตว์แซงอย่างเดียวไอ้เหี้ย อือ I don't know about that. Way. He plays Valorant. It was a card game version, Oh, wait. sure. Wow, toxic. I believe in you, Lothar. เหี้ยเดี๋ยวกูย้อนสตรีมดูแม่งเลยใครพิมพ์ฉุน ดาวแม่งของดีที่ว่า It's Flash. Well, Nice. Kawasi's just โอ้ย โอ้ไม่รอด Lined up เว้ย ready. ยังไงอ่ะ QCK is looking to try and heal himself back up. Bear in mind, Konkan has actually invested. ที่เด่นมอตโต Interesting one. I didn't expect to see a เจ้าเหรอ เจ้าเหรอ shields. นาโปลีเมื่อคืนนะ Scenario so bleak. He was Bên hoping nghe. that maybe Mấy he tầm could tầm bridge đây the gap mà. with some นาโปลีโดนบอกเมื่อคืนให้กูดูสกอร์อยู่แวบ And well, I understand what he was going for there, trying to hit a timing on the player droning, but it's safe to say Sadak had friends waiting by. ๆอ๋อ1-1อะ1-1ก็หวานดิ well, the pistol rounds have 1-1ก็เอ้ยเอาดิเหี้ยที่เด่นมอตโปอ่ะ This time though, they're able to build on the back of it.
หน้าโปร This ดี is the real เจอหน่อย tragic thing. Inter. Just look at the timeline there. Round 2. 1-1 ก็หวานดิลูกปากเลย They upset them on that second round. I even remember อินเตอร์ตอน Tom หนึ่ง said, "Now we've got a game on our hands, didn't I?" I had to say เด็ก that. คอร์สโอ้โห Here we are. 1-1 เสียดิไม่หวาน And for EDG, you know, เฮ้ย there's มึ a ง lot เล่น to ยังไง talk about in their previous มึง games. เล่นยังไงให้ This เสีย one out, 5 rounds across มันน่าจะ the โกง series แล้วล่ะ so far. Loud have just had complete control. Their buy round here represents a chance to put the foot down, at least make this จริง scoreline a มัน little สู้ไม่ได้ bit ไง มัน closer. ก็เลยเป็นภาพ But นี้ again, ดูดิ those opening duels doesn't โอ้โห change. คัง He's เอา taking เรื่องอยู่ damage ครับ and now finally ขออนุญาต dropped. นะครับขออนุญาต Kankan's made it out a lot. Kawanzin's dead to the neck. เอา He's taken down less. Okay. ที่โบนัสลาวนี่มันชอบเอา Started ว่ะ out poorly, but it's been นี่ไง recovered. ไอ้สัตว์ แพ้ไง Was อ่ะ starting to be recovered. นี่ไง By the side of EDG, not again. Not in rounds like this. Chichu. โอ้ นี่ไงแพ้ Come on. Wow, just เอาถือมีด เอาโอ้ย จริง เฮ้อมันอะไรวะเนี่ย I could chop up every Oh. one of those kills and say EDG were unlucky in every single one. คือแบบ They แม่ง should've แบบ won that round. I can't believe the two. ไอ้เหี้ยวันนี้จีนแม่งแบบหลุดแล้ววะ That's absurd. นี่มัน และ เล็กกว่า และที่สำคัญเลยนะเว้ย โค้ชไม่พร้อมเลยอ่ะ คือแบบโค้ชยอมรับความพ่ายแพ้แล้วไอ้เหี้ย พอดหน่อยดิพอด ยอมรับแล้วอะ เล็กกว่าคอนพาร์ตอีกอ่ะ ยอมรับว่าลงยอมรับว่าผมคลั่งใคร I feel a little bit ill. 12 and โค้ชอยาก 3. กินติ่มซำนะครับ เอาโอ้โหเร็วไปพี่ Fast best of threes. มาซะเร็วเลย Had our fair share. ปืนก็ไม่มี Gambit เอ้ย versus มันแพ้ได้ไงวะ Crazy Raccoon. That was ไอ้หนุ่ยเขาชอบขัดกับตำหนักเลย That was maybe even a little bit บอก quicker. ไปแล้วน้อง ไม่ไรหนุ่ย Slot of my memory. ไอ้เหี้ย มึงเอามา1 แมปเนี่ย มันไม่คุ้ม เอาดีหนุ่ยเล่นบท 1.5 หรอ เออ ไว้ หนุ่ยคือพี่จะบอกพี่จะสอนอะไรนะเว้ยคือหนุ่ยแม่งเล่นเหมือนพี่สมัยก่อนเลยจริง ลงหนักแบบบท 1.5 แบบว่าในคู่ที่มัน 1.8 1.9 ที่มัน0.4 ใช่ไหมเพราะคิดว่ามันจะมีแมป3พี่จะบอกไว้ให้หนุ่ย เล่นอย่างนั้นน่ะ ปีหน้ามึงก็ไม่รวยหรอก Stay on the stage a little bit เพราะว่ามันได้น้อยไปแล้วมันลุ้นไม่คุ้ม Double เสี the ย time on stage in this map. เจอรุ่นพี่สอนเป็นไง อย่าหาว่าลำสอน Not just because of the โชคดี timeout, ที่มึง but because of the โทรติดเลย rounds they'll win following it. ให้เหรอ EDG won my heart. I even remember on สุ the ดท้าย deck พัง yesterday I said, เฮ้ยอะไร คุณวางตัวไม่เป็นนะครับ คุณเลนนี่ How can I stop underestimating them? อะไรนายบัตร รุ่นพี่ที่สอนหน่อยอยู่เคยคิดจะฆ่าตัวตายมากัน ก็โดนหลับเนี่ยแต่กลับมาได้ ตอนนี้ถ้าเราเนี่ยชนะคัมแบ็ก ถ้าเฮียไอ้หนุ่ยมันโดนแล้วเนี่ยมันคิดว่ามันจะ เนี่ มี ย ภาพคัมแบ็กไหม มันดูมันเดินยังเหม่อๆลอยๆอยู่เลยเฮียแล้วมีอันติด้วยเนี่ย โค้ดวางตัวไม่เป็นมานะ โอ้โห โอ้แล้วไฟไล่ โอ้โห แพ้แล้ว แล้วโดนแท็กอีก เรียบร้อยหน่อยพระเจ้าก็ไม่ช่วยผมละ ดูละ โอ้โอ้ยเยอะแม่งโคตรวิ่งเลย QCK ใครก็เป็น QCK ปะ แล้วแฟดโอ้โหรู้วางเป้ารอกอล์ฟโอ้แพ้แล้วหมดรูปโอ้โหเนี่ย0 ดาเมจเฮ้ยก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ